Hello guys, I'm Faith. Kay matog na mi birthday na ugma ni Winer. Maato mi wedding. Nagkipos ka mama. Dayon na marito sila kakay at Ella mamililin birthday ni Winer. Excited na kayo sila. Si Mamililin magpalit siya popcorn. Bawa mag-birthday ni Winer, mag-movie ni. Bawa magduwa sa dayon guys. Mga manamig nga hapon. Dayon guys, manakogwiya. This is my beautiful mama. Ma. Tanawa. And this is me, beautiful my friend. Goodbye guys.